Oke Sobat Youtube, berjumpa lagi dengan saya. Nah oke, jadi hari ini saya akan kembali lagi membagikan hiburan di modal sedekah 2M lagi ya Sobat ya. Oke, seperti biasa untuk pencarian modalnya kita coba lagi di Jin di Baoxi. Semoga saja hari ini bagus ya Sobat ya. Oke, mantap sekali, bisa kita lihat. Kita langsung dapat sekitar di bet 1,7 ya Sobat ya, karena memang startnya itu saya itu di bet 1,7. Oke, sebelum kita lanjut jangan lupa support terus channel ini dengan cara tekan tombol like, share, dan subscribe, dan jangan lupa juga untuk menyalakan icon loncengnya supaya ketika saya update kalian mendapatkan notifikasinya ya Sobat ya. Oke, di sini adalah isi dari scadernya. Bisa kita lihat sudah ada 2 bola kuningnya yang lumayan ya Sobat ya. Oke, tinggal 3 free spin lagi. Nah, jadi untuk permainan ini saya itu mulainya di bet 1,7. Nanti kalau memang sudah lebih dari 100M ya, di bet 1,7 nya kita langsung gas di max bet ya Sobat ya. Ya jadi kita coba keberuntungan saja, kita coba untung-untungan, siapa tahu di max betnya itu kita dapat yang bagus ya Sobat. Oke, dapat 180, mantap sekali. Kita langsung naik di max bet dan kita coba auto 10 dulu dan mantap sekali ya, langsung dapat big win. Kita lihat saja hasilnya seperti apa di sini. Nah oke, mantap sekali ya, dapat mega win. Nah jadi ini yang saya maksudnya Sobat ya. Jadi ya apa, ternyata pecah juga gotinya. Jadi ya untung-untungan sih sebenarnya ya, siapa tahu ketika kita gas di max bet kita dapat momen-momen seperti ini juga ya Sobat ya. Oke, ternyata lumayan dapat minor ya Sobat ya. Oke, seperti apa keseruannya, seperti apa gameplaynya, kalian tonton terus videonya sampai habis. She's a itty bitty spider with a itty bitty ladder and a strange jacket round her waist. When she gets a bite, you better run, you better hide, better pull out, you're not worth the chase. Yeah, she might be pretty, but I promise it gets scary when she wants your daddy and she finds out where you live. Creeping in the shadows, eating poisoned apples. She's nothing like you ever seen. Her mood goes up and down and round, and ain't no telling what she might do next. Cause she's a itty bitty spider with a itty bitty ladder, and she might just come for you. Should always sleep with one eye open. You better keep in mind to always look over your shoulder. Cause when you think you're safe, just stay awake, she's moving closer. Cause she's a itty bitty spider with a itty bitty ladder, and she might just come for you.
itty bitty spider with a itty bitty ladder, and she might just come for. They say that love is blind, but I never trusted sight. When I turn and look inside, there's nothing I can't find. In the silence of the night, when my demons come alive, I hear a voice disguised, telling me we're not alright. You're always on my mind. On my mind. You're always on my mind. On my mind. One taste, you can't get enough. One kiss, you feel my love. One taste, you can't get enough. One touch, you feel my love. One taste, you can't get enough. One kiss, you feel my love. One taste, you can't get enough. One touch, you feel my love. They say that love is blind, but I never trusted sight. When I turn and look inside, there's nothing I can't find. In the silence of the night, when my demons come alive, I hear a voice disguised, telling me we're not alright. Nah, dan oke sobat YouTube, ternyata kita hanya dikasih 2B saja ya sobat ya. Nah, dan kalau kita sudah dapat yang lumayan seperti ini, lebih baik kita stop ya sobat ya. Oke, untuk tanggalnya bisa kita lihat Senin 17 April 2023 jam 5 sore ya sobat ya. Jadi ini saya mainnya hari ini jam 5 sore. Ya lumayan lah yang terjun di box ya sobat ya. Oke, jadi itu adalah gameplay saya. Sampai jumpa di video selanjutnya.